Nan denai cinto alah suratan di tangan badan. Aduh, kajo den lai. Jo chip ilegal ni. Ah, main chip ka main chip yo lai. Aduh, guno main chip ni lah. Binguang ado ya. Iwal lah, lah ngirim screenshot lo. Ha, Super Erwin eh. Eh, mambuek paneh hati den jo. Den bali chip tu masih andok den mainnyo. Surang-surang ka mintak jo. Wah, bali dok chip eh, lamak jo den mintaknyo. Apolagi ko cencak. Mintak ndak lo katik lo 10 B mintak eh. Eh, ndak liakai wajar. Yo dramatis bana Indonesia samo Singapura ko yo. Baseserak jantuang nonton nyo. Untuang lah manang, ndak gol penalti eh. Manang jadi kan. Iko sia lah manelpon, awak ndak sadang manonton penalti ko, ha, la ilaha illallah. Sia lah ko. Halo, assalamualaikum. Ah, iyo, Sungok. Baa, Ngok? Ah, marilah, ka Dela Boy. Langang nan surang siko, ilang danga. Lah, nonton penalti ah, capeklah, matian lah lu. Ado nak pandai matian HP den ah. Matian nyo den. Anak dah. Lewat penalti, paso den maulang dia. Sungok, Sungok. Ah, ko bulek ni nah. Gol. Gol. Weh, bulek. Duduak ko ah. Gol lah. Apolah ko kasi ampeh je. Bantuak 48 B je dapek eh. Limo sakandang. Eh, agak dingin eh malam ko lai. Apo yang paralu? Ado sadang asik nonton bola tu, paso maulang-ulang yo dari tadi. Apo cito? Takana den eh. Lah lamo tu den manjomblo. Nak babini den lai. Hah? Ka babini? Lai ka iyo? Lai sabana tu? Lai ka iduik, ah, ndak iduik doh. Lai ka talok magiah makan urang? Makan ka dipikian. Makan rumah surang-surang yo lah, ka jadi suok doh. Sembarang ini. Makan rumah surang-surang nye. Kok mode itu nan babini nan dari patang nan babini lai lah. Tapi, kalau mode itu nyo biar carian. Wah. Caro yang murah, Moy. Lai cewek nan nyo suko. Banyak. Ciek alah teh nyo banyak-banyak, tapi nak babini. Capek je lah. Bisuak menikah langsuang kali ni, oh. Kok dai apo salah, eh? Nah, caro, eh. Ha. Lai ado pitih ngok 10 juta. 10 juta mah teh ka lai, dapek mah 60 balian ka chip. Aroan sadakah. Ndak kalua pitih wak. Nah, kini bariko lah. Den pinjaman ngok pitih 10 juta. Kalau iyo nio capek ngoknyo. Heeh. Bia den tunjuakan contoh urang eh. Ya, ya, ma, ma tengok yo. Nan iko baa ka tengok. Ih, ko santiang Honda no. Santiang. Honda. Ah, tunggu ntar lu. Kuat dulu ah. Kuat. Ha, santiang tu yang tadi. Eh, iko iyo. Kudu artis. Ah, iko yang tarakhir ah, kocek ni. Nah. Ha, ko ah. Ondek, ondek, ondek. Iko iyo, sagak teh rancak eh, ko ha. Tigo den tunjuakan rancak yo katigo-tigo aneh. Tinggalan untuak kawan gai. Piliah ciek. Yang iko lah, Ndan, ah. Iko, ah, iko sapadan aja den, Ndan, oh. Ndak lo rancak bana doh. Ndak lo buruak na doh. Komek, eh. Ha. Iduang mancuang. Tu cocok je den, Ndan. Kalau rancak bana ko, ndak lo inyo ka den ko. Iko nan ya, yang Ndan piliah ko ya. 10 juta ko Ndan manjapik, eh. Dapek 10 juta nan bisuak kali nikah, eh. Eh, serius lah, Ndan, lo? Serius. Ndan lah, suah dah, Ndan. Apak eh kawan den. Hah? Tapi iyo nyo, pitih 10 juta den maminjam. Tambah 5 juta uang minyak den kaken. Baa, lai ka talok kiro-kiro? Ha, pakai minyak, gai. Talok dek den, Ndan, nah. Maledak dari cik tu bayia suak. Ha. Iko deal mah. Manga rimau duo ni lah. Ha, salam-salam. Aku lah nunggu juo lah. Iyo, iyo, nang tu ya. Ko nan anggota lo den ko. Ah, sungek den lah mangik-ngagik den nah. Nak bini bana lai nyo. Ko putuih dek den ni ko. Hoi. Sungok pulek. Tigo urang tuo. Mudo dek lo, tuo-tuo baa lah. Cuma nampak salam dari urang ah, kan salam jua, ayu ah. Ndak ado jua lah, manolong kawan. Kawan nak babini. Babini? Sia? Sungok. Sungok sasak nak babini. Bini kok lai? Eh, iyo. Tadi den pikia-pikia itu nah, bulek bakok alun bini lai, jan sungok bakok alun bini. Tibo sangkabo nak bini, ya. Eh, tu baa lah dapek. Kalau dapek lo lai, awak apo nah lah, Om? Kawan wak tolongan, ibaraik e candu lapeh kawan tatolong. Baa caro lek mancarian? Awak, Om, mancari untuak kawan pandai, mancari untuak awak iyo ndak paham awak. Iyolah, kalau emang itu, tu lah tahu urang, sia urang. Lai, wak tunjuakan tigo anak gadih tadi. Wak tunjuakan katigo e, ciek di tuan nyo. Siapo tu, ah? Anak Buyuang Tombak. Oh. Eti Teliang, Eti Teliang, sia namo? Iyo, Eti Teliang, Teliang dulu waktu SD. Eh, mota lah duo, ado tadi si main balicik, nan tadi tah lah masuak, kena pitih lah nagiahan deh. Nak tu, ah, nak ditolongan. Ka kama pai ko, ugi den deh. Eh, lah, Om. Jadi iyo nak bini nak, kan? Iyo, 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 sana nah. Deh. Oh, jadi salam-salam tadi ni tu lah deal mulai lah. Deal, ah. Oh, besok pagi, oke. Langsung kaban. Dah. Nah. Lah. Langsung. Ah. Ah. Ah, Om. Alah, dulu. Iyo. Cik den. Beko ka kama pai cik den. Iyo, caliak jalan tu. Eh. Iyo lah ka babini bana sungguah neh. Den sanang deh, iyo nak mikirin juo, tapi kadang-kadang ragu-ragu juo den, kadang-kadang, wah, namo baliang-baliang pangana. Sampai siko nyo Om tadi tagak-tagak sungguah nak babini nen. Iyo, parah lah kalau sungguah ni, kalau kan garik-garik sungguah tu, mau nak bini lah. Tapi den, itulah. Tu baca doang, sungguah ni, mau ngurus eh. Nan paja ko, kecek Buyuang Tombak, anak e ka dilapeh kalau diagiah 10 juta uang pangka e. Tu nan sabuik kan ka sungguah, 10 juta nan untuak urang nan, 5 juta untuak urang. Nah, kok iyo mode tu lek. Ni iyo nan doa-doa lah, kok iyo lai nak bini bana eh. Kalau baliang-baliang ko lah payah awak eh. Tu ka ma lai ka? Kambiang tu lah masuak lah, eh. Mau masuak capek beko di lalu anak sungguahnyo cari pitih 10 juta. Iyo. Kenapa elok deh? Elok, Om. Eh, Lek. Apo takana, Lek? Kok dapek, Lek, pitih motor agiah deh. Ikuti, ah. Deh. Mantap kau ngomong. Naik kalau pitih nak capek je. Nak karajo nak amu. Langang ni kadai lo. Kama Pak Bai ka? Nah, den bayian ka Pak Paja nan tadi. Nah, agiah Buyuang Tombak. Ko Buyuang Tombak, pitih 10 juta untuak japuik anak ang. Kalau ka pitih Buyuang Tombak jo antah. Tapi 10 juta tambah 15. 5 juta pambalian kacip, den sadakahan ka Rama, Tompel, Walid ciek lai. Ayo koncencah, salabiahan tu ado lai. Ondeh, cando itu tu bini lo. Pandai katai-katai dek bini e. Kanai lampang e muko dek bini e. Takuik tadi dek suok ro. Oh, nak inyo den bini jadi tu suok ro. Telepon lah bulek lu. Ndak jadi den bini lo. Ah. Pucuk dicinta sarawa tangga. ATM nan babunyi sunguk. Halo, assalamualaikum, sunguk ganteng. Ado, ndak jadi lah bini tu, Tan. Takuik lah marekonyo. Diundur lalu kok bilo, gai. Hah? Indak jadi babini bapo nyo Inguk ko? Pik lepok, dikatai-katai laki e, ha. Dilampang kadang-kadang muko laki e. Takuik cameh lo den dek e. Itu pitih den lah den bayian. Pitih-pitih bayia bautang, Nguk. Tau Nguk pitih sia nan pinjam den? Imul kapak tu, Nguk. Tiok ari bawa kapak dibalah duo kapalo den, Nguk. Ijan batetele, Nguk. Oh, ndak tantu den pitih-pitih nan lah. Ya, tu pakai tu baa, eh. Lah, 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 assalamualaikum. Halo, halo, Nguk. Mati den. Elok lah den lai. Nah, iyolah, baa cito e ko, Nguk. Kok te nan den takuik an ka ang, Nguk. Panganai ko babaliang-baliang mandanga urang laki bini bacakak, lai indak doh ka babini lai. Masalah e Imul kapak. Nan sabalah mah ka dikapak Imul. Imul, sungguh. Lek, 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 lek. Manga, lek? Aduh, kapak iko, Om. Kapak ah, ko dia, lek, kah? Ndak lo ka babini sungguh, ro. Ndak jadi bini dah? Ndak jadi babini lai. Ah, ndak nyo den. Jaleh nyo baliang-baliang pangana tu, bah. Pitih 10 juta lah den agiahan ka Ujang Tombak. Pitih 10 juta nan den pinjam ka Imul Kapak. Imul Kapak? Imul Kapak lo dibalah duo kapalo den. Itu ndak balah duo tu, Lek. Tu bara nyo, Om? 30 kapak, Lek. Angek tu lah manggarik nan nah. Nak bini bana lai nyo. Juang aja cepet lah. Action. Sembarang ini, ini. Banyak-banyak nyanyi.